le sourd, un braconnier ayant lu sur sa vieille ardoise que je lui demandais son histoire, sourit et, dans son clair regard, me dardant son esprit, ainsi parla, de voix bonhomique et narquoise. Ce que je vais vous dire, c'est pas au mensonge que je l'emprunte. Je suis sourd, mais si tellement je n'entends pas, ma foi, partir mon coup de fusil, bien que pourtant j'ai eu autrefois l'oreille aussi vivante qu'elle est maintenant défunte. Ça m'est venu, il y a dans les 25 ans, de la morsure d'une vipère qui, sans doute, avait des mauvais venins. Tant pis. J'ai pas jamais consulté les médecins. Bonnement, j'ai gardé le mal que m'avait fait la nature. Eh ben, ça m'est égal. J'en ai ni désolance, ni gêne. Et vous allez en savoir la raison. Ouais, il me semble qu'il me reste encore un peu d'entendre des os, que je suis pas, tant qu'on le croit, enterré dans le silence. Moi qui te fais, n'entends rien, que ça cria ou que ça beugle. On dit que chez les aveugles, hommes ou femmes, jeunes ou vieux, l'astuce de l'oreille répare la mort des yeux. Vous voyez ce que c'est. Chez moi, c'est au rebord des aveugles. Tout le vif du sang, de l'esprit, toute l'arme de mes moelles, la crème de ma prudence et le fin de mon jugement, la fleur de mon adresse, ma ruse, de mon divinement, ma patience, je l'ai dans le jaune de mes prunelles. C'est ensorcier tellement que j'ai l'œil sûr à toute heure, pendant le jour comme un aigle, la nuit comme un hibou. Tellement je peux voir entrer un grillon dans son trou et ramper sur la mousse le filet d'eau qui pleure. Les gens, l'air naturel et la bouche pas pincée, mais disent de moi, je le sens avec mes deux quinquets. Et quand je les regarde, alors ils sont comme tout inquiets. Mon sourire qui leur dit que je connais leurs pensées. La soupçonnerie, n'est-ce pas, c'est une bonne conseillère. L'expérience tôt ou tard finit par vous donner. Je peux donc vanter, chaque fois qu'elle me fait me retourner, mes yeux qui voient de côté voient aussi par derrière. Puis, je possède une mémoire qui remet tout à sa place. Les choses et les personnes que je connus étant petit. Ou tout ce que mes organes d'âme et de corps ont senti, parle comme dans un écho, se mire comme dans une glace. Donc, les sons que j'aimais pas, maintenant je peux m'en défendre. Ne voulant plus m'en souvenir, ils sont bien embrassés. Tandis que ma mémoire amène du passé. Faire musiquer en moi tous ceux que j'aimais entendre. Je me leur dis couramment dans l'âme et la cervelle, le gazouillant des ruisseaux, le croulant des déversoirs, la plainte du rossignol, du crapaud dans les soirs, le suret de la cornemuse et le nasillant de la vielle. J'ai vu de rencontrer de la belle jeunesse folle, pour que le glaçon rire tintine dans mon cœur. Je n'ai qu'à voir s'agiter les grands arbres en longueur, pour entendre soupirer la laine du vent qui vole. Mais, à présent, je suis vieux, je suis seul, et plus personne. Ma femme est morte, je suis veuf, d'une façon, je le suis pas. Puisqu'à mon gré, j'écoute saboter ses pas, mais comme moi sa voix, telle qu'elle résonnait, résonne. Ainsi de la sorte, j'ai fait de ma surdité quelque chose, qui dans le fond du silence me permet de trier le bruit, se prêtant mes moments de bonne humeur ou d'ennui, s'accommodant à moi quand je marche ou que je me repose. Ajoutez que si j'allais eu ce malin que je la chasse, mes mains font tout ce que je veux quand une bonne fois je m'y mets, et que le flair de mon nez ou le tabac rentre jamais. Pour tout ce qui ça a de la senteur ou celui du chien de chasse. Pour le ravin, la côte et le mont, j'ai le pied de la chèvre. Mes vieux ongles sur le rocher mordent comme un crampon. Et que je pêche ou que je chasse, toujours à moi le pompon. Je gagne la traite dans le bouillon et dans le fourré, je vois le lièvre. Avec ça, c'est si bon que je peux y mettre de l'avance ou bien du retard, du jeune ou de l'excédent. Mais pour mon dur métier toujours vagabondant, des jambes qui se fatiguent pas de brûler des kilomètres. Je regrette de pas entendre les bonnes paroles du monde. Bah, le plus souvent, il y en a de mauvaises au travers.
Je m'en vais braconnant, les étés, les hivers, en gibier, poisson, à lui à la ronde. Tel je vis, rendant grâce au sort qui nous gouverne, me laisser comme un remède de mon infirmité. Là est toujours fin, à le souvenir, toujours ressuscité, pour la nuit et le passé, les deux meilleures lanternes. Là-dessus, à votre santé. Voici que l'ombre se fait noire. Merci de votre honnêteté. Foi de sourd, pas comme un pot. Quand je vous rencontrerai, vous lèverez mon chapeau pour le fameux coup de vin que votre bon cœur m'a fait boire.